12 books, 12 episodes. We're starting today with episode 1 of our simple retelling of Vergil's Aeneid with book 1. Estis ne parati, incipiamus. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene. Est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabulam libri primi Aeneados narrare velim. I'd like to tell you all the story today of the first book of the Aeneid. Hodie vobis fabulam libri primi Aeneados narrare velim. Haec omnia episodia Paulo longiora erunt. Audite et gaudete. Arma virumque cano. Quem virum? Aeneas, profugus, a refugee. Profugus Troianus cum sociis, allies. Sociis suis Troiam relinquit, et noam terram petit. Velis plenis, with full sails. Velis plenis per mare ad Italiam navigant. Iam septem annos navigant, et Italiam petere volunt. Fessi sunt nautae, et Aeneas. Juno regina deorum Aenean videt, maximeque irata est, eumenim, et omnes Troianos odit. Cur? Duae sunt causae. Prima est haec. Paris, priami reges Troianorum filius, non eam sed venerem pulcherrimam esse judicavit, judged, judicavit. Altera vero est haec. Aeneas Romam condet. Roma Carthaginem, urbem Junoni carissimam, delebit, will destroy, will delete, delebit. Juno igitur, cum Aenean videat, consilium capit, eum, et socios eius interficere vult, iteque ad Aiolum it, regem ventorum of the winds, ventorum, et imperat ut ventos ad Aenean mittat. Aeolus adnuvit, et ventos mittit, magna iam tempestas, storm, tempestas est. Aeneas tempestates videt, et multum metuit. Multae naves ob tempestatem sub aquis merguntur. Multi nautae moriuntur. Aeneas ad caelum clamat, utinam Troiae mortuus essem. I only wish I had died at Troy. If only I died at Troy. Utinam Troiae mortuus essem. Neptunus, deus maris, ubi haec omnia videt, ad ventos it, et imperat eis, ut abeant, that they go away, ut abeant. Ille enim deus maris est. Tantum ei licet tantam tempestatem facere. Venti abeunt. Iam nave septem proxima litera petunt. Omnes de navibus descendunt. Nautae de fessi sunt. Scopulum, a cliff, a ridge, scopulum videt Aeneas, eumque conscendit. In summo scopulo iam stat, et omnia prospicit. Multos videt gervos, deers, deer? Gervos, et septem eorum certis sagittis interficit. Dum socii Aeneae cenant, eos maerere, really sad, depressed, maerere videt, et sic loquitur. Socii vos maerere video, et graviora passi sumus. We have suffered, we have endured. Passi sumus mala, bene novimus. We know, novimus, sed socii Deus finem dabit. Iam superavistis scullam et cyclopes monstra horribilia.
Revocate animos. Call back your courage, call back your hearts, your souls. Revocate animos et mittite timorem. In Latium imus et noam Troiam condemus. Durate, endure. Durate socii et vos rebus secundis, for favorable things. Rebus secundis servate. Finem loquendi facet, et socios bene consolatus est. Venus, mater Aeneae, venet personam venatricis of a huntress, venatricis gerens, et ei omnia de Carthagine narrat. Aeneas et eius socii ad urbem Carthaginem eunt, et templum pulcherrimum Iunones vident. In templo sunt imagines pulcherrimae. Aeneas imagines spectat. Sunt imagines belli Troiani. Aeneas omnia videns lacrimat. Eo lacrimante femina pulcherrima et paretra with a quiver, paretra armata venet. Dido est, regina Carthaginis est. Viros regit et leges facit. Laeta Dido omnes Troianos excipit, accepts welcomes, excipit, nam eaquoque profuga est, et difficultates eorum bene novit. Paulo post, filius Aeneae, Ascanius nomine, ad Didonem regina mit, et cum ea sedet, sed non est Ascanius, est Cupido, novus est, in pectore Didonis, amor. Bene, iterum totam rem dicam Cellerius et sine vocabulis Anglicis, vultis ad esse ad hoc audiendum sodales manete. Antequam plura dixero volum mentionem facere patrones nostri, ob patronos nostros haec omnia agere possumus. Si vultis etiam fieri patroni nostri, si haec vobis placent, ecce est locus optimus ad nos sustentandos, et vere maxime nos iuat, et potestis tantum dare, unum dolare, singulis mensibus, singula dolaria, singulis mensibus ad nos sustentandos, et vere iuat nos multum. Gratias agimus. Bene, ad pelliculam. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabulam libri primi Aeneados narrare velem. Haec omnia episodia Paulo longiora erunt. Audite et gaudete. Arma virumque cano. Quem virum? Aeneas profugus Troianus cum sociis suis Troiam relinquit et novam terram petit. Velis plenis per mare ad Italiam navigant. Iam 7 annos navigant, et Italiam petere volunt. Fessis sunt nautae et Aeneas. Juno, regina deorum, Aenean videt maximeque irrata est. Eum enim et omnes Troianos odit. Cur? Duae sunt causae. Prima est haec. Paris priami reges Troianorum filius non eam sed venerem pulcherrimam messe judicavit. Altera vero est haec. Aeneas Romam condet. Roma Carthaginem urbem Iunoni carissimam delebit. Iuno igitur cum Aenean videt consilium capit. Eum et socios eius interficere vult. Itque ad Aeolum it regem ventorum, et ei imperat ut ventos ad Aenean mittat. Aeolus adnuit, et ventos mittit. Magna iam est tempestas. Aeneas tempestates videt, et multum metuit.
Multae naves ob tempestatem sub aquis merguntur, multae nautae moriuntur. Utinam Troiae mortuos essem, Aeneas ad caelum clamat. Neptunus, deus maris, ubi haec omnia videt, ad ventos it, et imperat eis ut aveant. Ille enim deus maris est, tantum ei licet tantam tempestatem facere, venti aveunt. Iam naves septem proxima litora petunt, omnes de navibus descendunt, nautae defessi sunt. Scopulum videt Aeneas seiumque conscendit. In summo scopulo iam stat, et omnia prospicit. Multos videt cervos, et septem eorum certis sagittis interficit. Dum soci Aeneae cenant, eos maerere videt, et sic loquitur. Soci, vos maerere video, sed graviora passis sumus. Mala bene novimus, sed soci Deus finem dabit. Iam superavistis Scullam et Cyclopes monstra horribilia. Revocate animos, et mitite timorem. In Latium imus, et novam Troiam condemus. Durate soci, et vos, rebus secundis, servate. Finem loquendi facet, et socios bene consolatus est. Venus, mater Aeneae, venet personam venatricis querens, et ei omnia de Carthagine narrat. Aeneas et eius soci ad urbem Carthaginem eunt, et templum pulcherrimum Iunonis vident. In templo sunt imagines pulcherrimae. Aeneas imagines spectat. Sunt imagines belli Troiani. Aeneas omnia videns lacrimat. Eo lacrimante, femina pulcherrima, et paretra armata venet. Dido est, regina Carthagines est. Viros reget, et leges facet. Laeta Dido omnes Troianos excipit nam ea quoque profuga est, et difficultates eorum bene novit. Paulo post filius Aeneae Ascanius nomine, ad Didonem reginamit, et cum ea sedet. Sed non est Ascanius, est Cupido. Novus est in pectore Didonis amor. Bene, satis est, haec hodie habui quae narrarem, quid vos placuit ne vobis haec narratio libri primi? Si placuit vobis scribite placuit, hoc nobis indicabit, id vobis placuisse. Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis. Speramus hoc episodion vobis placuisse. Si placut vobis hoc episodion, gratiae sunt agendae patronis nostris, sine quibus haec omnia fieri non possent. Et si placut vobis hoc episodion, nec spectavistis prius episodion, specta hoc, vel audi hoc prius episodion de Aeneide, multum vobis placebit, curate utim proximum maleates et mementote sodales. Rem Tenē, verba sequentur.